Ассаламу Ӏалайкум. Тахана кхоалгӀа де ду, гуьйренан йолу сесси ю хӀокху шеран, кху чохь долу хьалхара деношкахь хиллачу белхан, российский оппозици сацам хила баьлла, ПАСЕ чуьйтур аьлла, вайна ма-хаъара, Российский Федераци кху чуьра араяьккхина яра, Украинехь тӀом баьллачул тӀаьхьа тӀаккха. ХӀинца гражданский обществоца къамел дан деза, диалог хила еза аьлла, уьш чу балийна, юха лаьцна хилла волу вай нохчийн къоман къонах вийна, Зелимха вийна волу иза, киллера дӀа а луш, хьавайтина волу Кара-Мурза, кхузахь тӀе муха лаьцна шуна гира, тӀараш детташ, ваха хьалагӀоттина, ваха вовша а ца туьгуш. ТӀаккха цуьнан доьзал хьокъехь дерг, цуьнан къамел хилла вай. Цара шаьш лело дезаш цхьацца хӀума ду, адамийн гӀиллакхехь долу. Юха вай нохчийн къоман мукъа а, керла Россия йийр ю шаьш. Цу чохь а, керла Россия чохь белла меттигана вай чӀогӀа реза хир долуш санна къамел ду цара муьлхха а хьаэцча, церан Ходорковский гӀара тоба, Касьянов гӀара, Пономарев гӀара, Пономарев гӀара бакъдийча къамел. Вукхарга хьаьжча, вай бохучунна жима дуьхьал доцуш бӀе хилла ду. Иза тахана ду, иза кхана Ӏедал карадаьлча, мукъа карадаьлча, вайна хӀора ду ца хаьа. Хета вай пачхьалкх маьршо, цаьрца дерг, цаьрга куьг яздина чекхдаьллачул тӀаьхьа дуьнено къобалдийр долуш хиларе терра, цхьа юкъаметтиг лело езаш хир йолуш ю. Вай, вайна хууш, вайна дан хаа дезаш дерг иза, вай позици ларъяр, вай позици латтаяр. Юха, кху чӀогӀа ладаме мероприяти яра хьалхарчу дийнахь. ШолгӀа дийнахь йиъ мероприяти яра, хӀокху чохь яра йолуш параллельно мероприяти йолу цара сайда веанаш яра. ХӀинца тахана кхоалгӀа де, кху чохь бина белхаш да мукъалахь, тхо лара ца деш, охьабахка, дӀадахана сессишкахь санна охьадахка ца ларийна, ош жим-жим дӀадовзийтар ду шуна. Вай уггар тахана сингаттам берг, лазам берг, вай хьалаьцна дӀабала хьийзош болу вай къоман кӀентий нах бу. Цу хьокъехь резолюци яккхийта аьтто ца хуьлуш. ХӀинца а вай гӀуллакх, украинскийниг дийца даккхарх, тахана Кавказ гӀуллакх жим-жим кху чохь, массалан, Гуьржи яра, цо хьахийра, Гуьржехь дан гӀуллакх Кавказ маьршо иза, Кавказ бала хила ца Ӏаш, дерриг дуьненан бала бу аьлла. Гуьржи гӀуллакх жим-жим дийца даьккхина, делахь цкъачу нохчийн гӀуллакх хӀинца иштта дийца даьккхина дац. И дийца даккхалца вайна хетачу кепара, вай къа бала а хӀокху тидаме лаьцна хӀума дийр долуш дац. Вай Ӏалашо тахана ма хуьлу вай гӀуллакх оцу украинций, гуьржий, белорусий гӀуллакх санна меттах даккхийтар, хӀокху дуьненан юкъара тӀегӀан тӀехь айдайтар, дийца даккхийтар. И вайга дан деллачул тӀаьхьа тӀаккха массо вай чу луш йолу мессенджер чӀогӀа хабар цара тидаме лоцур долуш ду, да, мукъалахь. Иштта, цхьа жима хӀара, кху деношкахь тхайн публикацеш, хӀинца тахана 7 сахьт ду, тхо хӀинца чу дирзина дац, дукхахьолахь иштта, делкъал тӀехь кхоъ даьлча, чу доьрзий публикаци хӀума кхуьур. ХӀара денош чӀогӀа жигара белхаш дӀабоьлхуш, лара ца деш, хилла дерг йоццара видео язйо аса, хӀокху чохь болх дӀабоьдуш бу, тӀаккха кхин ши де ду дисина. Иштта ду вай хьал доцца аьлча, вай нохчийн хьал иштта ду. Делахь а тахана кхузахь жим-жима цхьана дийнахь хир долуш дац, жим-жима гӀулч яха Дала цхьа аьтто бина вай. Вай тахана лаьцна берш, дӀабала хьийзош берш, Дала сихонца паргӀат бохийла. ТӀаккха Австрехь лаьцна волу кӀант а кху чохь хьахо безачаьрга хьахвина. Цхьацца цунна хьокъехь шена, нийса цунна хьокъехь цхьа некъаш дийцина кхузахь, делахь и саннарш дуккха ма буй вай дона. И вопрос дан ма деза, сацам болуш решить ца дича, иштта цхьацца дерг решать дина вай девр дац иза дона. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.